Mipite tengteng na vek un chibai. Tuni'n hiai ah ka kiang a tu tamtakin leng na theih uh ka gingta, amah ahihleh Niangthanngaih ahi a, Ngangaih chi a i theih. Tutung Global Zomi Lengthe kidemna hun Malaysia om a, a lasakte khong tamtakin i na ngaikhe kha ding ka gingta a, amah kha la siam mahmah ahihmanin amah toh houlimna saulou in a nei leh chi hi. Tuni hun hoihtak non piak theih ziakin na tungah kipahthu kon gen maw Ngaih. Kei leng kipak. A masapen dingin ken, saulou in introduction ka hon bawl banah nang entute'n hon theih chiang semna dingin introduction non kinei thei diam? Ngensa mah bangin kei ka min Niangthanngaih Ngangaih ahi a. A tu lel in Zingmual khua in ka teng ua, unau li ka pha ua. Siamsinna lam in BA first sem history major ka hi. Ei, kipahhuai. Tuna, hiai Global Zomi Lengthe kidemna maw, a minthang mahmah, tuma khong in, i inn lam a omte khong leh live in kon na en en mai ua. Hiai kha, hiai kidemna bangchibang a va tel kha na hia, hiai Lamka hong kisai masak khong a nang lunglutna va tel na hia, ahihkeileh bangchibang a va tel kha na hia leh? Oh. Ka tel khakna ka na mu, WhatsApp a ka na mu ahi a maw, WhatsApp channel te a ka na mu masak in chin a zoh. Kei lunglutna leh hi banah ka nu toh ka pa kei leh gen maw. A zoh, kei leh confuse amau kei leh kan na zoh, huai un a Pa Lal, Muanlal Tunglut maw. Huai leng call tou in chin, ka pa ka tel dian sawl in chin. Huai khong ana tel tou kha. Chi dan ahi. Hiai kidemna tua, i GZL lou a dang kidemna bangbang khong a na tel kha ta leh? GZL lou a BCD Star 2024 a maw. Hiai hi na lakna maw? Hiai pen. Lamka South Division te sai ahi, huai ka na tel kha. A dang tel kha nailou himhim? Hiai kel hi pan. Oh, ahihleh hiai winner na va la hiai kha top 5 na va hia maw? Hiai gel a kidemna, na tel khakna bang a, na va experience bang a, a kilamdangna om a na theih khenkhat te non gen diam? A kibatna chu kidemna tuak maw. A kilamdanna hileh hiai GZL pen chu global ei chang a, thu leh thupi zaw maw, platform leh lian zaw. Huai khong ahi a kilamdanna. Ahihleh hiai GZL a na va lasak teng, kidemna na va lasak teng kha, i bang lampang deuh la khong a leh na va sak? GZL a chu gamngaih la toh Pathian la. Gamngaih la leh Pathian la maw? Zawl la sa kha lou maw? Sa kha lou. Zawl la na sa ngei hia leh? Stage a chu va sa kha ngei lou maw. Inn a chu sa sek ka kizilna khong, ke inn khong a i sek chan lou maw. Zawl la sak, stage a sak kha, bangziak lunglut lou na dia? Zawl la ka sak louh ziak kei ka platform hon kipat tung maw. Kon kidemna kon tel masakna penpen BCD Star saptuam ahi a. Huaiziak a, zawl la ka sak, kia dia lem lou chi dia, lunglut lou phot maw. Huaiziak ahi. Oh, hiai BCD Star in kha nang zawl la sak di hon bangchi dia, hon dal i chi hiam? Hon dal chat leh chu i tuan lou a zoh. Ei sia leh patheihna ahi a huai hi. Ok, ok. Hei, zawl la sak lou di chi phot maw na thupukna chu. Tu tak tu dinmun a. Hei, tu dinmun a maw. I tam a tangpi in, tua ka houpih khenkhat, nang chauh leh hilou maw. Mi khenkhat bang leng, Pathian la, gamngaih la sa uh maw. Hileh zawl la lampang kha a sa tawm mahmah in ka thei a maw. Huai hi in, zawl la i chih pen kha a se lua ai di aw chih khat ka lungsim a om a maw. Huaiziak a, hiai bang leh a khen dan khat om thei leh na chi bang a na ngaihdan in, zawl la i chih chiang a leh itna la thou hia maw. Nang muhdan bang a? Kei muhdan in chu a nih tuaktuak in hoih ka sa. Ei sak, ei a choice bang a, a khen thei tu ei maw, a sia leh patheihna, a chih mah bang a, kinei chia thei chiang a, ei ut penpen sak di. A zoh, Pathian in a, aman aw hon piak ei chiang a maw. Huaiziak a amah phatna kizang leh ka chi ziak ahi. Hiai BCD Star, hiai BCD winner a na pan khakna kha kum bangzah ta? 2024. 2024. Kum lui maw. Ahihleh, huai ma khong in, bangchi hun khong apan a lasak hong kipan tou na hia leh? Lasak Biakin a ka na sa masa penpen a maw. Ka perform masak penpen kum 6. Kum 6 maw. Kum 6 ka hi a. Biakin a maw. Na nu na pa te khong la, bang a music khong la lam khong a siam hia, ahihkeileh lunglut uh hia? Ka pa lunglut maw. A zoh biakin a instrument khong le khoih thei in chin a zoh biakin a tuailai te khong le la hilh sek maw. Ok. Na pa hon lunglut sak kei diam? Hon lunglut sak le hi, a zoh. Ei le kilunglut sa chu hi thou. I Global Zomi Lengthe lam a lut thak le maw. Huai a kidemna na va tel hun in a, bang a nang, na performance te khong, lungtun huai hun toh kin na thei a nang muhdan in a? Kei muhdan a chu ka lungtun thou, lungtung thou hi la le, bang a mun a tuam ziak le hi di maw. Ei ka deihdan tak a chu pe khe zou lou ka kithei. Ok. Hiai mun khong kidemna hi le chu hoihtak a pai thei di chi dan maw. Nang tup dan bang hi le chu. Kei tup dan le, hiai lam chu ei le kimai ngal ei chang a. A dik tak a gen di le kimai ngal ei chang a. Ki free chi dia. Stage a i om cha le maw. Huai lam a kha, tehkhinna dia, a khohun khong ahihkeileh, kholum dan, khovot dan, hiai lam toh hong kilamdang di na maw. Huai na bang pen tak a na va thuak lah deuh a na thei? Kei va thuak lah maw. Ka gen sa mah bang a maw. I kidem lai a, AC kideih lou petmah maw. Kideih, en a kideih lou pumlum hilou in chin le, bang ai cha i health lam in ana ngai poimoh khol lou chi dia. In chin huai in, hon sunong kai gai maw. I zan khovak khong a bang i on chang a aircon kha i aw teng suse zou in ka thei. Huai haksa ka sa. Na aw khong heu zou sim maw? Final ka kidem mani khong a bang ka aw teng bei tham gai chan uh khong maw. Final a nong la khat non sak a kha, i cha a timing dan khat hon boh kha lou sim mah bang huai kha bang a nang muhdan in a maw. En i tua na gen te ziak hi'n na thei hia, i na aw lampang maw. Tua i air condition nuai khong a om om in hi tang go poi te ziak hi'n na thei hia? Huai te ziak le chu hi maw. A zoh, huai ka buai kha a ki, ya. Ka bil le na vak zou lou deuh ei diam ka thei. Oh. A mipi, en, keng a, ear monitor te thuah lou kei chang a kha. A mipi te kikou toh. Pai, a thil khat pen i za khoih, kiza hoih lou dan deuh a mai kha, kiboh khial nep nup maw. A ki teng kibuai. Na siam mahmah mai a, la kha, na lasak te i et tou chiang na siam le siam, huan a, huai tan a va perform a, winner tung thei di tan a om na hih man in a, a thupi mahmah a. Huai hi na, nang tu lel in a, i chiam tuni tan in a, music video maw, chihte, na na bawl khak bangzah bang om zou ta dia le? Music video ka bawl khak nih, nih ana bawl kha pan ha. Oh, bang la la? Na thupi lua maw, toh Nang Vang Hi. Na thupi lua pen kei kibawl ahi a maw. Nang Vang Hi pen kha, U Sang, Muansang Tonsing maw. Huai ahi. Oh, ahihleh tua a late kha nang phuah om hia? Kei phuah om lou. Ok. Na lasak dan leh a style te nang lunglut dan in a, tua a kin deuh i chi hiam maw, en chu leh i bang khat thei siam kei chia, a awl deuh a sak ahihkeileh, a rock sim a sak chihte koikoi na lunglut zaw a leh? Kei lunglut chu a awl. A awl. A awl hiauhiau lampang maw? Om hiauhiau. Ai, te sak nop ka sa chia. A genre maw? A genre chu soul, rock khong sak nop ka sa. Ok. Instrument la bangbang khong na tum thei a leh? Guitar. Guitar tum thei? Tum thei zek. Ok. Nuam mahmah e. Maw, tua, hiai a siamsin lai leh na hi a. Den na gen a maw. I bang a siamsinna toh kisai in a, na lasak lam tua kidemna khong a na va tel khong in na siamsinna lam hon effect bang na thei? On effect ban kei, on effect ban lou chi leng, chia 50-50 chi di, ei manage siam dan zil hia maw. Ka va pai sung a leave la ing a, huai kha khat phial ching maw, ka leave lak. Huai ka assignment catch up di tam lua maw. Kei leh tua, tu khong a leh assignment gelh gelh lai, huai kha internal mark khong a pai chiang a bang gelh lou theih lou dan a om maw. Huai ziak a ei manage siam ngai ka sa. I tun la bang a maban a project i chiam e music toh kisai a bang bang khong i sep tou di'n nei a leh. La toh kisai in a bangchi bang a i pai tou zel sawm a, huai chiang in a i la khum di khong maban a nei om hia? Om mah, om zek. Om zek la maw. Khum di ha. I hiaite kha music khong kua kuan hon bawl sak a leh? Music hon bawl sak kei personally a ka naih chu maw. Pa Khual Dual Khual maw. Lamka Music Academy a hia ka naih a zaw Pa Lal Muan Lal Tunglut maw. Huaite khong a hia. Hiai ka gen lailai in ka gen ut khat om a, Pa Khual Dual Khual. Lamka Music Academy te ka kipahthu ka gen nuam a, ka kidem hun a check amount bawl sak ban a hon sponsor uh maw. Huai ziakin kipahthu kon gen hiai video tungtawn in. Oh, huai a, i GZL la na va telna mun a kha Global Zomi Lengthe mun a kha amau a track te amau hon bawl sak hia? Amau hon bawl sak. A zaw hon sponsor leh maw, ama in a. Huai lou in a live performance toh kisai a. Hiai track a sak leh bang a live music hon tum koi bang a a nop lou dan, a nop dan. Live a perform sang a, a music track zuih nuam sa zaw. Chih ziak, ei lam a live a perform ki, live band maw. Live band ki uh chi a zat lou ei chu. A music track tangpi ngen kizang in chi nai. Music track pen na ki use to sim man maw. In chi nai ziak a. Huai kal a ken music track mah nuam ka sa zaw. Nei. Huai mun a na va i telna mun bang a kha, i live a na sakna uh bang leh om tha mai na maw. Huaite kha bang a na muh dan in a, i tua i unaupi hiai Burma lam a te bang kha music tum khong bangchi na sa siam uh na sa hia? Tum siam, tum siam uh ka sa. Tua bang, kei chu vang, chi mai leh vang phathuai tak a va sa khial kha lou maw. Ka chi a timing khong va bawh khial kha lou maw. Leh lawmte a bawh khial lou leh bang cha, amau delh fit fit lel uh. A musician te'n chan delh un chi nai khong impressive ka sa. Ve maw, siam mahmah. Ahihleh huai a na va hohna mun a, nang mimal tak a na va zil khia kichi hiam maw, na va phattuampih bangbang khong om a leh? Kei ka phattuampih, ka muh dan ahihleh, a masa kha Malaysia lampi kholou maw. Huai leh nuam in china zoh banah, huai lam ah amau unaupihte maw. Mi zin dou siam un chin a zoh cha. Mi bang a, a treat dan uh nop a nop maw. Siam a siam i cha, va ki mun tuam a pat i pai hang a cha, va ki mikhual tuam veuvou tuan khollou chih dia. Cha mi zin dou siam un chin nuam a zoh. Mi zah dan leh siam ka sa. Ei bang siam a chih khong va kitang gawp maw. In chin cha mi zah zah un chin, cha mi respect siam uh huai khong leh nuam ka sa ken maw. Siam a i chih kha bang chihna? Heutunu. Heutunu chihna maw. Ok. Siam a nu nei ve maw. Ahihleh tua ua na gen bang in a, i thil tuamtuam na va muhsuah leh, hi na va phattuampih tamtak om din a gintak huai mah a. Huai na, nang hiai na va lakna kawm a na prize money chihte maw, hi bangzah bang hong, India sum in a pha zou a leh? India sum a chu, a dollar a gen leh 2000 dollar a maw. India sum a 1,50,000 to 1,70,000 kikal. Ok. Huaite bang in na zang a leh? Ken ka zatna chu sawm a khat dia maw, lou theilou. A zoh, bang a i zin ma khong a, a poimoh i leh, a poimoh, i bat chi mai ni huai om i ven huaite khong din maw zoh. Kei a di phone ka lei thak a, huai khong. Ok. I lasa a hong kizang tou semsem din ahihna maw. I lasakna toh kisai bang a, hiai bang in a, i panla thei leh i gam a hiai bang in a, i kalsuan thei leh kha la leh music toh kisai a khantouhna thupitak om semsem din a chih khong om hia? La leh music a khantouhna dia chu poimoh ka sak pen kitawsawn siam di maw. Tua kitawsawn siam lou chihna chu hilou, kisiam lou a, i leh leh sang a kihah pan zaw lai leh maw. La siamte, la siam tampi leh hon kipholh khiat beh ka lamen a. Kitawsawnna poimoh mah in chin. Huai chiang a, lasa ding a kichialna khenkhat khong ahihkeileh nou bang leh, maban a lasa dia mi hon chial di maw. Rate bang leh kibawl theih. Khenkhat bang kibawl mah un chin maw. Huai dan tan in a nang bang maban a min lasa di khong in a program khenkhat khong chial leh uh, rate na bawl diam ahihkeileh kuate rate min, hiai bang in a hon bang khat uh, mi hon piak zahzah na chi diam bang a nang paipih sawm dan om hia? Rate pen chu PZP ten maw, a bawlsa om hiam a leh. A pen leh zuih theih in chin a zoh bak a, music video bawl di bang hileh, huai a rate chih zah chu fix theih lua lou maw, hilele hon kisaksak chiang a kha music video a di kha, amau a sum a cash pen kha thutuam in koih leh maw. Dress hon sponsor di a zoh, a poimoh tuamtuam hon om di maw. A te khong toh hon kisponsor khawm vek leh. I tham maw min, la khat hon saksak in chiang sapa music video a di hon bawlpih na chih uleh chu huai tengteng hon sponsor khawm di chih dan maw. A zoh, music video, even music video nih khong a even hon kibat kilawm lou i chiang a. A zoh kha dress hon sponsor, dress toh, a zoh dang poimoh leh om hi ven maw. Huaite khong sponsor khawm leh maw. Huai di mah leh hi a, lasate i naktak a i tawsawn siam leh, lasa bang leh hong khang semsem, hong pung semsem thei maw. La toh kisai a, tua winner tuamtuam bang a na hihna maw. Hiai bang leng top 5 na hi a, top 5 i chih teng kha finalist leh winner na hi mai ua, huai hihna, maban a saupi la toh kisai a pai theihna di nei na hi mai a. Hiai a winner, hiai a trophy nih tak bang la na sak siam ziak a kha, i ma tung theih ding a om ua na, hiai memento khong bang leh i ma om a. Album bawl poimoh na sa hia, ahihkeileh music video a i cha bawl toh poimoh, koi poimoh na sa zaw? Album piching a sagih giat la khong khatvei thu a bawl khop hoih hia, ahihkeileh a malmal a bawl koi hoih na sa zaw a? A hoih a chu a nih a hoih ka sa. Hilele album bawl di chih leh a masapen a sum hon poimoh maw. Sum tam, music video khat maimai khong a leh sum tampipi bei chiang a. Album a chu tawm a bei di chih na ngaihna omlou in chin. Huai a sum pen khong haksa in chin maw. Tutak, hilele album bawl chu uthuai. Album bawl chu uthuai zaw maw. Huai hi'n chin album bang, ahihkeileh music video khong bang leh i bawl chiang a, a muh kikna di lampang, tehkhinna leh sum senna lampang kha kimu kik khollou maithei maw. Huai hihna, huai tengteng muh kik ahih theihna dingin a bang poimoh hi'n na thei a leh? Ken YouTube account bang nei ta maw. Personal account maw. Huai a nei, ken huai apat music video hon kah kia ua. I muh kik theih, i chai kipanpih theihna om sun chu subscribe, like, share chih khong hi mai ua. Huai khong hi mai di. Ei mi lasiam, ai kua kua na na ngaisang a leh? Ei mi lasiam a chu U Lianching Ngaihlian. Amah siam, siam sa maw. Siam leh siam mahmah i mah ve. I lasak lou in a bang a lunglutna na neih khenkhat, hobby bangbang khong na nei a leh? La ngaih leh ken nopsa ing a. La chu ngai ngai thei maw. Sun ni tuma kiplay leh ken khawksa lou thei ing a, so, a kei ut chu cha cooking khong maw. Huai khong leh nuam ka sa. Mi khenkhat in a, Ngangaih interview di ka hi chih kha, ka gen khak leh kha, lasiam lua bang a tulai, tak khong in a ngaihzawng a nei kha chih hon dong sak ve hon chi om maw, tangval khenkhat. Bang a tu lel in a ngaihzawng na nei? Nei lou. Ngaihzawng nei lou. Nei leh, nei bang na lunggulh leh hon try bang om leng dong diam bang a? Hoihtak khong ngai num approach masa leu maw. Ok. Mi bangchi bang deuh te a nang na deih tangpi deuh maw? Ka deih tangpi chu a masa Pathian lau maw. A zaw mi calm. Tua a hon gen te i thei ding a, tangval te'n a, dotna hon bawl sak in a chih uh, hon kidong khia hi a, a deihdan na ching leh na ching lou chu nang kithei mai di na hi. A tawpna pen ding in a, entute'n a, nang toh kisai leh thil tuamtuam i hon dotte ana thei khin ta ua. Huailou in a nang lam apan in a na thukhak ut, na fans te mun tuamtuam a omte kiang bang a, hichi'n hichibang in a, maban a leng hon support zong un na chi hia, bang a na gen ut om bangbang non gen diam? BCD Star kon kel theihna dia hon na pi maw. Ka tualsung saptuamte, banah ka nu toh ka pa maw, hon support den. A zaw, hiai a kidemna competition organize tu Lamka South Division heutute tungah leh kipahthu ka gen a. Banah, hiai BCD Star zaw kidemna ka tel pen kha, Zomi Lengthe India region maw, Indian region a organize tute, ZAA te maw. Huaite tungah leh kipahthu ka gen a, amau platform hon bawlsak ziak a hiai Global Zomi Lengthe Idol, Global Zomi Lengthe a kihel thei ka hi a. A zaw Global Zomi Lengthe organize tute maw, a heutute, siate, Global Zomus te tungah leh kipahthu ka gen a, Global Zomus collaborate ZAA hi a maw. Amaute tungah kipahthu ka gen. A banah, hon support tu tengteng, a zaw banah ka kidem lai ua, sum tampi seng a na vote tute maw. Voting a sum tampi seng tute, a zaw hon support tu tengteng tungin kipahthu kon gen a. Maban hun sau zom lai ziakin hon support tou zel in kon ngen a. Pathian in hon vualzawl hen. Banah ka track hon sponsor tute leh ka dress ka kidem hun sunga sponsor tute, Nu Cindy Khuptong, a zaw Nu Lunching, a zaw Nu Muani Tombing maw. Amaute tungin leh kipahthu ka gen ahi. Kipak. Tuni a, hiai a, lasiam unaunu Ngangaih toh i houlimna uh hiai teng hun sak ding a. A hon gen bangin a, lasate, i lasiamte kha, i support poimoh ahi ua, i nungthuap a, amaute i tawisang zoh khop leh, lasiam bang leh i lak ah hong pung semsem di, i music leh la khantouhna om semsem di ahi chih kha, a thak a i gen thei i gen la, tuni a i houlimna uh hiai teng hun sak di, kipak e.